juu, mnaweza kaa na wengine wakae. Viti ni nyingi, tafadhali wale mmesimama, hebu tukakae. Familia ikuje mbele huku, familia ya mama Trufena ikuje huku viti za mbele, na wageni wengine wapande juu, kuna nafasi pale juu, na viti ni nyingi, tafadhalini. Familia itangulie katika viti za mbele tafadhali. Waya, tuendeleeni na viongozi wa kanisa wakae pande ile, hadi mama kanisa amekaa. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, e ni salama, e ni salama, salama, oh ni salama. Maroni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, tuimbe e salama. Nataka tuelewane kidogo tafadhali. Abageni baito mwesi pi enyomba eye n'omong'ina oyagachete naende nabatagetoso. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba uweze kuingia nyumba ya mama alijenga, uweze kukaa. Hakuna viti vingine hapo juu. Ebirogo bire igoro agwo n'abaana aba baito mwakere nagwo tiagotangana ebirogo n'abageni bano. Sitaki kuona mgeni akisimama tafadhali. Wageni wa mama waingie, wakae. Wale ambao wametoka mbali uweze kukaa kwa hii viti, na sisi kama wenyeji tutaweza hata kusimama. Sawa, hebu tutulie kidogo tafadhalini, tukatulie na wale mko nje mkaingia, mkaribishwa nyote. Ninapomkaribisha mchungaji wa station akituanzia na maombi. Pastor, karibu. Wapendwa, tuamini na tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu muumba nchi na mbingu, wewe ni yule wa jana, leo na hata milele, ni Mungu abadiliki. Neno lako kuwa linatuambia wazi, ni wewe unayeanzisha kazi nzuri ndani ya mtu, tena wewe ndio mkamilishaji. Leo hii Bwana, tumeleta mama mpendwa yule ambaye alikuwa anashughulikia hii kanisa. Mungu wetu, tunaomba uweze ukatusaidie hata katika hali ya maongelezi Jehova Nisi, ili jina lako litukuzwe na jina lako lipewe sifa. Ombi langu ni kwamba uweze ukafariji watoto wa mama wote mahali walipo, hata wajukuu, tunaomba uweze ukawafariji. Tunaomba hata uweze ukakumbuke marafiki zake wote. Sasa tunapoenda kuanza mkutano wa siku ya leo, Mwokozi, uweze ukanene na kila mtu ili jina lako litukuzwe na jina lako lipewe sifa. Asante hata kwa safari ambayo umesimama pamoja nasi, Mungu mkuu. Tuliomba ya kwamba uweze ukasimama sehemu yetu wakati tulitoka mara hapa, na tena umeturejesha vema, tunalitukuza jina lako. Kwa hivyo pokea sifa na utukufu, maana Mungu mwema. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen. Asanteni. Kabla tuanze, ningeomba zote tukaimbe nyimbo moja ambayo kila mtu anaijua, moja au mbili, ndio tutapekwa. Salama. sasa. Lakini Baba ulitupigania, shetani naye akatuwinda, Mungu wetu katushindia. Shetani naye akatuwinda, Mungu wetu katushindia. Tulipitia shida nyingi, lakini Baba ulitupigania. Shetani naye akatuwinda, Mungu wetu katushindia. Shetani naye akatuwinda, Mungu wetu katushindia. Asifiwe. Tusalimiane kwa Bwana asifiwe. Viongozi wa tabaka mbalimbali, mapasta walioko hapa, wageni wetu na waumini wote, Bwana asifiwe. Hamjambo tena. Ni nafasi nyingine Bwana ametujalia kwa ajili ya huyu mama. Ni sherehe ya mama Trufena ndio imetuleta huku, kuja kwetu huku kusherekea kwa ajili ya mama yetu ambaye ameaga. Kabla tujaendelea, ningeomba kutambua viongozi wa kanisa ambao walikuwa wanashirikiana na mama kwa kila aina. Kwanza tunaanza mama assembly akatusalimie. Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Jambo. Ah, hii leo ni siku kuu Mungu ametuandalia kwa ajili ya huyu mama. Hii ni siku ya mama Truphena, ila ameishi katika dunia na sisi tumekuja kushuhudia. Kwa hivyo kila mtu yule alikuja kutoka mbali, yule alikutoka kutoka alikuja kutoka karibu. Wacha Mungu wa amani awabariki, awainue na awatendee mambo mapya hata watoto wake. Wacha Mungu awainue kwa udhaifu na unyonge ili awatie nguvu nyingine mpya. Hata na sisi kanisa tunahitaji mkono wa Mungu kwa sababu tulikuwa tunasikiliana na yeye. Kwa hivyo ukiendelea na kuomboleza, Mungu awatendee mambo makuu. Kwa majina anaitwa Eunice Nyabokocho. Barikiwa. Mimi mama Semi namtambia yamtambua Semanzi iko ni wa kanisa James Mliango atusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, tunasema pole sana kwa kupoteza mama. Eh, unajua nyumba ile hakuna mama, hii tu nyumba. Na yote hapa kila mtu alizalishwa na mama. So mama ni mzuri sana hata kushinda baba. Mama ndiye anatumika kazi nyingi sana kwa nyumba kushinda baba. Bwana Yesu asifiwe. So mama ametuacha, yeye alitolea mzuri, lakini sasa ametuacha. Nasema asante kwa Mungu. Eh, hii maneno yote ni Mungu amepanga mpaka imefika siku ya leo. Sasa tunasema asante eh, kwa, ma, kwa watoto ya mama, majirani na, na marafiki, pole sana. Mungu awabariki sana. Kwa majina ni James Mukaya. Asante. Nikamtambua mweka hazina wetu ambaye ni mkongwe, amefanya kazi na mama kwa miaka mingi, mzee Franklin Momai, wakati ndio kaongea. Wewe ndio umelinda mama kwa miaka mingi tangu kutoka Nairobi. Chukue nafasi kubwa ndio uelezee kuhusu mama. Karibu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe tena. Nachukua wakati huu kwanza, nasema pole sana to my cousins, pole sana to my cousins for having lost your mom, enough mom. Mtanisamea kwa sababu Kiswahili ni kigumu kwa mimi, na three quarters ya hapa hawa watu ambao wako kuna mimi ni Wakisii wanaweza kuelewa iwoko muranje tari gosinirano mulimi yaya yagusira ase enyomba yegokaransete has been an asset ase enyomba eye. When I mean an asset, wetera ase omwana oye omotangi engineer Mageto, enyomba eye he has done a lot, he has considered a lot. Igo bono gotokwera engaki eye goteba bana baminto mwakorire amange ase enyomba mpaka enyomba yabeka nekieni korwa ase obokweno na ogwetera omong'ina oyo nabe naba nere korwa 1990 when I came back, when I retired korwa ase serikali nabeire nabere koba omogachi amaene nanakorora. I have to be very honest to you, nanakorora omong'ina gose nonya na abasacha bari so faithful like this lady mama. Why do I say so? Nonye nengaki aigwete omobere bobe kende bionsi kanisa eye ekoboria yarinda igagotoma ebasha yaye nyirere kanisa. Imagine omong'ina ere ekorera araire omwana orete offering na tithes. So you can see how faithful she was. Kusaba kwane kulina Nyasaye namurangirire from what I heard from my cousins. It was hard. And I am appealing to my brothers and my sisters, my cousins, Antirana, that your mom has rested in a good fight. Nentekenekeribo ninwe, mumwenete kobanera, utkomanyora yore. I believe man karaknate leleza, nendekalia, nendekalia, sinasa, uyu nomulongoloti. Iba senge iyo, kabonda aterena, she was a very faithful lady, because I was a treasurer that for all those period from 1990. Because no na kinara tena 92 behavior of Nyarenda. Asoko mokolero manene. That's what I would appeal to you. And with those few words, may God bless you. Nasara, thank you. Asante sana mzee. E, tutakuwa na mwelekeo mfupi, tutakuwa na maongezi kiasi kutoka kwa wazee a few of us na wamama, tarudi kwa familia, alafu baadaye tutahubiriwa. Afadhali muwe wavumilivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tukiona mikono tunasherehekea mama, si ndio? E, ningewatambua wachache kwanza kabla sijaendelea, ningemtambua mzee Maxwell Mosoti. Tafadhali kuja ukaomboleze na mama. Amang'ana bako. Io adesso con vedi, all protocols observed. Gender Terena, there was no much difference ya mama na mama Ekwera, naona ikoma. Otwa, la sugu tu utika ni mabono yo. Baba oba okina na waro tubagagete na sugu chi echitu. Otwa ko nere Jena batebi abantu tasama bombani. Tiganya saba gate. Obugaini bwayo boso asigune. Abarinde akorokere ukine ya n'umuntu yarabatabura. Andetayo imaete mugwatete mubete nyasaye. Endelea kumweka busho gekora nyoto kwati nyasaye tukumanya so gutacha na bokora ina kororore lakini turuchi igo incho kubasabira nyasaye maya na watonamo nyasaye basi abaho boremu ekirani ekeruru na anyara kuba enepo mbere yose yogoja mwanyara koye andu imaete na you have all the wisdom and the knowledge God is with you tena sawa sene na abantu bari muhamanyite omubina nyarinda mumanyite na nomunya ngitikote na praise anybody otari kunyanja wangoja ona nokwaniki Steve dobalo agora na bonde go ti go da te mo to ne se ki ya la ni na mo to ko so era sawa si Asante Maxwell, nimtambue mwalimu Stefania Momayo. Llámalo programa Salivaga. Para todos, para Tiro, familia nsuri munyumya kundi mamuchama byageri bageri ya na yeso ko bataipo aso usiyo mugna ayi ba musonda kwete gati tinde da kura wana wali yote so mo ya na inde amnaji kwete na wali kagere de mweso kwete egole ne bagina abaminto nabaya bagina abaminto nabaya bateko litweka ko bakuyaiga agara toli sukuru togotarana bakora kuyaiga kero twekire barabo toikaranse teiga kemakendagara bakorete ruo bagosasuka baigwete buya abang'ina bari bakare ekero baroche especially abana bakura batarire abange gocha baikaransete babare koigwa buya Yona nitero sama ojembo ojemba onso kwale korokana kwa na kumulia Manjaro ke kisa ojembo ngale uma kumjila la mo na watara ndere kwende mano ne mo mo kale rugo minto ga kimu ya baboka oyiku ya na ga oyo na era ba le abara ro te barimo asa wa kora ko Digo le na ga na minto na baya tatika to kwa kwara batonyorire tutaicanĩrĩti tiga tũcabe nyasaye gĩcibatanga na gũcienda wana twanĩrĩ acaria tũjikonyora batwete acirie Mbuya mono. Nintambue abamwabo babere, baraiga babere batato, nchakere omwaka Joseph Monyoncho. Boire ase erieta ri'Omonene, ritang'ani koira chingaki echi ase ogotebia abana bane pole, ase ogosesenigwa kw'omong'ina omino, omong'ina omino obeire okorenda abanto baye bakinire. Ase kwamanyekanire goetera ase omong'ina oyo nomogaka o kebiro. Tobwate engineer, oyo nomonto omonene omanyekanete ense engima na okorire amanene ase Kenya. Igo omong'ina ekabira eye onyorete abanto ekabira eye, tiga tomoe esiko yaye ebwenerete. Abaminto baria twensi twachire igaa, Nyasae ekero abekire abanto naende omonto akeria abanto baye ekabira eye, naende abatire buya ekabira eye, tiga atindekwe ase amasikani na ase obuya. Ebuku ya Nyasae egoteba ng'a omonto namenye emiaka elifu emiaka emia moja, naende atware abanto abange. Lakini rituko riaye ri'ogotindekwa riba rigiya, gekora gekogwekania buna omwana okwerete enda ya ng'ina. Igo tiga totware amasikani na obuya, na ntosabere omochie o kebiro mono, bache korwa ororo na abache kororia, bagenderere buna omong'ina oyo akineti eamate yaye, mpaka bono twensi tokwerorera eamate eyio, naende ekero togoetanchera, abanto bagotorora ng'a oria noyo orwete sobo engineer, batosika. Na abana ba kebiro babere bagotenena ase aange, na babekire amasikani amanene gochia ase erieta riaito ria mwabogonko, erieta ri'ekenyoro eke gionsi kia monyerere. Iga ase amake ngoteba ng'a Mbuya ase okorara kw'omong'ina, iga atimoke, ekiagera okorire egasi engiya, otobekire igoro okore egasi engiya ase amatuko aya aya. Mbuya mono ase ogotegerera. Thank you. Mbuya mono. Oyomwabo gakana gocha Henry Orina akwane ng'ina na abang'ina babere mbatebie omwegencho one. Henry Orina. Asante kijana yangu kwa nafasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata ingali tunaomboleza, lakini uhai ule ambao Mungu ametupa lazima tumshukuru kwa sababu saa yetu haijafika. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, kila mmoja anahuzunika. Tabasamu kwa Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu kwa sababu ametupatia uhai na tumefika dakika hii. Gharama ambayo amechukua kwetu hatutalipa. Siwezi sema mengi kwa sababu huyu mama ni mke wa ndugu yangu kabisa. Nitaambia watoto wangu mjipe moyo, na mkitoka hapa mwende kusoma kitabu cha Mithali mlango wa pili, wote mjue vile mtaishi na hekima na busara itatoka hapo vile mtaishi. Na huyu mama ametolewa ushuhuda mara ya kwanza wakati kanisa hili ilikuwa kabla hii haijabomolewa, tulikuwa hapa na pastor mmoja anaitwa Joseph Muturi. Tukaanza kuandika mabarua tutafute mabati ya kujenga hii kanisa. Tukaandikia kijana yangu Mageto, akasema siwezi toa mabati moja na baba atoe moja, enda kanisa muambie nitakuja na mchango. Alitoa mabati yote kwa hii kanisa. Sio ni sehemu nyingine ya baraka. Kwa hivyo sijui vile nitasema, kwa sababu huyu mama wiki moja ikimalizika kama mbili, nikienda huko ananiambia ulikuwa na unaishi wapi vile kuja kuniona. Nikimalizia, wakati wa mwisho kabisa, wakati alikuwa Mungu amemwita, ilikuwa siku ya Jumapili usiku, niliitwa nikiwa kwa kanisa. Mtoto mmoja akaniambia, ko kimbia, tunaona mama hali yake si mzuri. Wakati nilikimbia si kuongea na yeye. Fika saa 3 saa 4 ya usiku, Mungu akamwita. Kwa hivyo watoto wangu nawaambia upendo, amani, utulivu, mtu asitoke nje kusema ya kwamba hey, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mwambie hayo maneno umeleta ni namba 4, hatuweki namba 4, toka. Haleluya. Siku ya kesho tutakuwa na ibada kwa uwanja hapa, hatutakuwa na maneno mengi. Kwaya mjiandae, wageni wajulikane, mhubiri ahubiri, tuweke mama mahali atalala. Huyo anaitwa Taliolina, ni ndugu ya mama. Asante. Jamaa gutambwa mukamburu mwaboraega ongera makoma kenyekerari basarutiria gwakana nukwana kolera nukwa gukwana tigasarutiga sarutiria bwiko buya mono ndatambwiye babiri bari bari abana baye mugina Tabita na Sabini mwiche muri wa magwambaino tambwiye abandi babiriga turanasi family turandigwe tugenda kujika. Naki abasumba ba mama abachire korora ogosira kwa mama nenyangi yaye yomwali nabakwaniweire nje somalie tata bitabusire nkoroko mong'ina tubena mama nomogaka kuri osirete nere tata natebire kora abana ba minto nto banjete unanje bono okobanyara tindibenda kobakwani maria tabo natebire komokeke kwesikia baba ng'aki nero otebire baba ng'aki mwana nomuntu naki twakora bono ase eng'encho nonya bibiria goteba naki irane ring'ambi yamo nasikira ring'ana naende goka ng'ambi yamo nasikira ring'ana mama omonto gotogogete nokong'anya kwaye korwa ase oboiko bwensi ase eng'encho okorire amanene buna baikire goteba na inchini omonto rende irori koramo goteba naki beka weka mumuraibaga yaani esinokonya gokwana nabamubeka kwati mono rinde kura mturi nomogoka ase eng'encho buna batena gongoita nateba ng'a inche esibirete sobo inche naende inche goteba ng'a sobo ng'atera ki ori na omwana omonto ori na omwana omonto toiboire mere omonto osika naye tare gosika ongokera nonya ekero gotare kong'a oroche buna mbosa lakini onyanja goetera ase enchinia bono rende abana ba monto nomogoko omonene ng'a mama ochire tori gokumina ande tukure ase eng'encho twesiga abo notokorete ki notorigereretie tiga twancherane ng'oikire kong'anya abamara komoke barorero buna makogoti sabera tiga nyasaye kogosenia ndakorire naye amate yao goikera iga gaki natebire mbuya mono mosisenigwe ekero mokogenda naintwe togendere gosisenigwa nyasaye aikire bwaye nobwanchani bwaye nobonene bwasore bwikaranse ase abana ba minto nase tore twese mbuya mono. Abakwanire basoma ba Nyasaye mbuya more mwensi obuya bwa mama gaki torakwana tokogenda nonya ndiri tata arenge ororo oteba abana banyakundi omonto bakire twagwendabere nakora enyangi iga iga akiri mageta omonto Nyasaye akorende chichore mugansira ogonsira bono rende nkindaire mama omonto akanga bakamaemo nkegokia kuna kuyeria maria na iche na majiko ebibi ya majiko mwambira kiri Yesu agaterera na yaya sabina karaba matukabere bono nje na ira wana bantu mbiya mono Nyasaye abarende nari mwabe muno muno Kenya kutusumia mwasumia mbiya mono Nyasaye abarende Mbiya mono tira na sawa minto yo minto William Magano cho ndugu yangu rani wangu. Yangereria mbuya mono ndugu yako ase ase engencho y'ogontambua, narengereretie gose nondore Pastor bwe station, oyio ore momura ominto naende, na abashirika ba Motonto PAG, na wakaaji wote wa PAG wa Motonto na makanisa engine. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Eh, inche amarita buna nteba, igo nkorokwa William Makana Ochogo, lakini Ochogo ere nari nkorariera mono, ekiagera erigiya rire. Ochogo noyo orasugu ase esukuru eye Motonto ere. Iga arenge omotigori gwake, Isaka Mateo agenda gochia aria gosinyana na abagirana, igo tokamanyete aria kenyoro moino, lakini nkorichi nono aa. Bono omong'ina oyo osira, mbakomoke, bagoichiria nabande nonya nabamura baminto. Na ise inchiria nomogaka ominto ore korokwa Ochogo, nigo baamereranetie ng'a obiaretwe chinsa chitang'aine mpaka kera omonto agokwa obwaye. Nigo barenge abakegori. Oyomo are goteba ng'a Yahabu abiaretwe mambia ng'a inche nkabiarwa morogoba. Bono ntware komanya ng'a ng'a orenge omonene lakini nigo barenge abakegori. Nabo bancheine sana, na inche buna omura bw'ochogo, nabo twanchaine nabana ba tata moke sana. Esabari eye twarayekorire, tware kong'anchera maso obosare buna abanto baria tware goikaransa bosongo, motenene mosariute iga, ekiagera nonya tari inwe anga otoigetie aa, baria bare igaa twarenge nabarabwo bosongo. Mobaroche aba, abande abaare gochuma, aba nabwo bagerire twaikire ase twaikire bono. Aba nabwo babwatire chinchinia, inche nimoroche agoopareti korwa Kisumu kera rituko, na intwe abande twarwa Sigisi rogoro, twaumerana bosongo. Na baria nabarabwo barenge nka, omanyete bare kobamba abo, ntware kobera gose okobamba otwarete. Na baria ba nka, mwarenge nka iga ekomiti ya nka, nainwe tenena ngomosa riuti iga, tobatambure. Mbuya mono sana, na nyinyi mlifanya kazi ya muhimu. Abaminto nkobakera mbuya mono. Omong'ina obo bono komwatebire obuya bwaye, Inche inche ntebe obobe bwaye, tingosaria. So omong'ina one omuya, otoire endagera yaye atwarire, otogombiri buna abana baye, inche ngosaba ng'a ekero agochia korara, arare goitoeru, naende ararere abana baye buya, na barobwo basegoke. Mbuya mono. Mbuya mono. Totaragenda ekerongo kende, Pastor notambwe abakuani bamone bara, tamotambwe oyomino oyominto rinde kogamba. Mbuya ng'uchi nayo rambi rambi yao. Abakwanire mbuya more mwensi? Bwana Yesu asifiwe. Buna mwaigwa Master of Ceremony akeba, nigo nkorokwa yomogamba baisaete goito nabaigete nsa omotonto anse ito Nainche nare goteba ng'a omong'ina oyo yarenge omuya sana, ekeombe kere kiarenge kia Nyarunda, nao nachagete komomanya. Nyarunda abare nabo agomoseria aye nomwana ekero gwatumirwe, lakini omong'ina oyo iga are gokana, goteba bono tiga omwana oyo areme tomonache. Ere nabo are konya gotonacha rituko twabarire, so tokamwancha sana iga arenge omuya. Engineer na abamino ora ogatobwati sana ekero ki'omonasia ogatobesa buya sana naye pole naye remereri nabo esegi abanto kera omonto onye kogenda oyomo kwa oyomo abanto nkoera bare momanye abanto abanto barenge mbara abanto baye ase ayio amake mbuya mono. Nyasae abasesenie. Titaragenda ase efamiri motambwe ase chief babima mochama riachi arere ng'ina moka iga titaragenda ase timu ende. Mbuya mono, Master of Ceremony, omong'ina Nyarinda, Makomoke. Egento antebetie, nimanyete mpaka saa eye. Engineer, narierire erieta riao sana. Ase engencho ekero tokorwa ase, etogoteba ng'a eturete sobo engineer magento, twaetera. Baba Stephen Nyarangi twaetera. Pole chikasi chiane. Pole, pole. Tiga Nyasae abasesenie naende abae obogima obuya. Mbuya mono Mogambi. Eh, tari tore nase efamilia, alafu tore nase pastor tabua pastor baraiga, tonyora ring'ana. Ntaragenda ase engineer, oyo ominto Jackson, aye bono okoboka ase abarandia nogocha gotambulika. Bono toraremereria Stephen. Eh, aye nkobeka ase oborandia nomori, aye nomokuani. Sawa, sawa. Eh, Pastor, efamilia y'omonto ominto orare Truvena, Bwana Yesu asifiwe. Eh, Samageta, onkorokwa Stephen Nyarangi, oyo bwonsi omosinto nere ombe. Omopastor oito bw'ekanisa yaito ya Motonto, ntagete omanye ng'a nonkinerete. Ekanisa eye buna oyeroche iga, Nero yagerire abanto abange tore abanto. Omogaka narenge ore korokwa Otagisi, your father, abete omotang'ani entanda biechi. Omogaka Osiemo aa rogoro nabete omotang'ani entanda. Omogaka Anderea Nyakundi, aba nabwo batokinetie ase Omonene. Buna oroche engineer are iga. Engineer ekero ekanisa ya Motonto nero yatwarire abateri abange mono sana. Your sister oria osirete Nyasae amobeke ase agaya, aria ochiete bompastor, pastor one nkai akorokwa oria ogotobwatania chinyangi? Oanda. Pastor Oanda are kobwatania enyangi mpaka kwarora ng'a nonye ekero Mwema Brothers egotera kwarora omoika o Nyasae ore ororo. Ekanisa ya Motonto mwaterire buya sana. Mwango sana. Lakini engaki neri twarotera mware goichora ekwaya korwa moinani mokobanga ere chilaini inye, one, two, three, four. Bare goichora sana. Goetera ase engencho y'okwegena Nyasae, engineer, amasabo y'omonto oyo omino, y'omwaka omino, moreme. Timore ase ekanisa, omong'ina oyo iga arara. Abanto baminto, egento nkobasaba, twanchane, tobe amo. Abarai baito mbatobwatiseti bonsi pi. Ekero twabwate obokungu twabwate omochango, abarai baito bonsi pi mbatobwatisetie. Korwa ng'a Mheshimiwa Asanya natosapotetie, Omweshimiwa oito Japhet Nyakundi akatusapoti mono. Omwana oino nka omowaziri oito Julius Mbusi Rugamba agatera naintwe mono sana naende nache abe naintwe ankio egere toenie omogina oyo namasikani. Egento ngosaba ntotwara bura buru ase amatanga yomogina oyo. Baria bakonywa amarwa baria mobakeire omonyo mobere roche kwa rogoro Motige omorembe na obotulifu obe ase omochie. Chikwaya nchitatome chibe chinyinge, chikwaya kera omonto nobwekwaya. Bache batere chikwaya efasi eyemo, chinkwana chibe chinke, egere torenge omonto one amasikani. Egento nkobasaba, twensi pi bono toirane ase Yeso. Kagochicha, toende igoro twensi. Echairman yaito Makana, gwakorire egasi engiya sana. Korwa esike mororo mpaka maate. Abanto abange mbakonyara gokora bakore nomogere korwa omwamu iga, bakaba nomogere lakini mbaete nomomura ominto korwa ase intwe. God bless you, thank you so much. Abanto bande baminto, baria mwaikire aa, inche ominto, tobasa gokwa omoyo, but ekanisa eye buna kwaebegete amabati aya, Na intwe twayechangeire, twabekire amaboko aito obaire botambe. Ekwaya eye yatera mbabwati riita, naro rokanda akoria egeita kebotogete ekeyemo. Moche morigie enchera na togokora in memory y'omong'ina oyo ominto orarire, egere tomoinyore buya. Omopastor, moche moikaranse amo nekomiti yao, mbe inche ntebie omowaziri because namotebirie isiko abwo naye ogoaka erisiko nasoka isiko aa, togorere ekwaya eye y'omobisa ime, nigo Nyasaye atanguire. Inche buna nateba kogora chikura. Mogochangera chikanisa, ebiombe bi'abang'ina, amagenderero oka, ng'a nyegesache titochia igoro. More tayari togende igoro? Gocha nde bono asore, as'omosaraba naye bweka obwate ogokonye gokonene enabakawanchira Yesu obaye aye omwana o Nyasaye onase nase neongonya omotonya. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Ona iga tokanda ase family tochake nomomura omonene oyo minto ochembo brother inchu orari engineer eria abana baria bakwane baria arachore tumakorere opastor atorokire abasomba baye alafu tonyore ring'ana togende nka karibu mchungaji. Mbuya more ase Omonene. Haleluya! Igo ndoche mono gokwana engineer. Kera omonto ogokwana engineer. Bono ngosiria ng'a aliyemulea engineer ere ng'ai agototoka nanye mokoratoka ng'ai agotoka Eh, nabo mwagete akomubatisa ekero nachete iga mwagete are omoke namaete gosoma oyo oyo namaete ekero nachete kobatebia ng'a yasoma mbo iga amegote namaete okonyora Oyio natebe nana bagoteba, Nkamobeka ebiranya, nkamobeka ebiranya meri gocha nantebia gochakera rero, tiga nkore gento ki eke, tiga nsome. Nkamosomia rende, korende omwana atokire bono, obeire omonene, orarete gotambua, amang'ana nanyare kobakwa. Lakini mwarantambua ng'a ninche nagerete kogoteeka buna Gwateba ng'oche ngo, mbuya mono gwakorete gokebira ekaba gento ki eke? Ekaba ororo. Haleluya! Inche ninche namosomia, ngasomia abanto aba bonsi, inche noche ngokebiro omomura omonene. Mungu asifiwe sana. Nekanisa ngakora gento ki eke? Nkabaira nkabarenta motonto entanda. Igo rende otagete koerania ng'a mbuya mono, Nyasae nomuya. Omong'ina oyo okorire egasi. Mobwate gokorire egasi? Inche nkoborokwa ng'a Professor Truphena Nyabinda. Ng'aki namoroka igo? Iga achiete esukuru akaboria omonto ng'a omwana ochiire esukuru. Oriikire egento oretire nka, ng'aki bono nkomanya ng'a nanyora? Oyio akamotebia, Ng'aki gokonyora ekoyo, onyore, gokonyora omosaraba, tanyoreti. Gose narare koromera inche? Naende nere aromete mono ase ase onkong'aineria ande, nere aromete mono koetania onde bwensi. Iga nkomoboria ng'a omosaraba oyo noro ogotumete esukuru. Mong'igwete aye? Oyo noro ogotumete esukuru, mbono ntagete ekoyo. Mungu asifiwe sana. Bono ekero nacha rende nkanyora Yusini tari gosoma, ngochia komotebia nsomere amo iga. Bori namoina okonyora ki? Nkamobundisa nkanyora omonye. Bono naki monya gokwana ng'a ekibe mwegoche ngo mwegoche ngo oyo okore kogenda ki? Abasongo bagoteba ng'a who laid the the foundation? Lakini igo nkoretogeria ekiagera inche ekero nkogenda igo ngokwana nkogenda na ekekwe. I am a brother. Engineer Mageto. Natagete muse tuka na abasiti. So erieta riaye nkoritarera ande sana. Mungu asifiwe. Omong'ina oyo ominto nomong'ina bwogokumia. Let me say, ekero nachiete esukuru, omwaka ominto tageti tisi sukuru, tageti just once. Emiaka yonsi nasomete. Oyo ore gonkoba ning'o? Nomong'ina. Oyo ore kondetera, oyo ore gocha parents day ning'o? Nomong'ina. Nere ore gocha esukuru eria are korwa Kisii Government School, nonya nasomete Kisii Government School, nere ogocha. Naende ontebie ng'a aria nyaigwa, naire endagera natiga oo, momaete nyuma, tari aa. Nyaigwa nere korokwa nyaigwa ote Kisii. Mungu asifiwe sana. Igo omong'ina oyo osirire, ninche bweka atarumete. Ase buna akoromete, aye roko nakoromete, naende ndoche ng'a oyo ataromete nombati because ombati gatokorera. Ase igo we have lost a mother oyo bw'engencho mono. Abaswahili mogoteba pastors ng'a mukiona vyaelea jua mogaka tatagete mwana abo nyarinda nigo ogokora onya gosura abana rioka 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 aye kwasomete Tobweti aye tatagete abana basome omong'ina atagete abana bakore gento ki basome ase igo rende Igo nkoirania Nyasae ng'a mbuya mono ase engencho belonged to this mother, a wonderful mother, a responsible mother, omong'ina ogochaya. Kono arure ase nkamanyete masaba iga akoboria ng'a sabera nki ochenga akoria. Iga nomanye engoko yaguure, korarera ande nengoko bono, gose enyama ya rurara ria kegogi. Igo rende oyo tosiretie aa, inche nkoramoroka ng'a Professor Truphena Nyarinda Okebiro, atachete sukuru akamanya ng'a eke osirire, eke onyoria agakora agasomeria abana baye, tarenge professor. Igo rende Nyasae tiga abasesenie ase ogocha iga aiga gotobwatesia omong'ina nemiaka yaye yaigete. Onye bono onde omwana oye omonene nambure chinwa baeite. Bono ere obwate egetabu ekioma kia nyarigoti. Mboro abanto nabo tokoererania igo. Bono gatigeire, na inche nkosaba ng'a abakoni nyuma onde timbase gotiga agende, ntang'ane, tinya korora ekero bakonya gocha korwa magega, ekiagera inche nomonene inde. Igo rende tiga Nyasae abasesenie, narorire omwana obwate achonseririe, ekero oteneine. Eyio ne esign, sit down. Nyasaye tiga abaseni mambia tobwate amatanga, you are most welcome, motobwatesie toenie huyu mheshimiwa hapa. Haleluya, amina. Bantebie naitwa engineer. Omomura oyo okoramanche ande twagenda ong'ina nonya mbagere. Omanya gontebia ontebie mbabatebie abagere ng'a this, this mzee here is the one who is should be called engineer not me. Abagere bacha bankwania buya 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 bantebia ng'a oh kumbe Wewe unafundisha huyu kijana indi koyuya igo nko nko ere nkomairia are omanyete abanto bande mbare ogosomia omanye goteba aye gwasomete onye gotogeria igo okoraigwa aye gwasomete brother. Nabakwanire mbuya more? My brother and pastor, your advisor Kakao. huko nyuma. Mimi sio pastor, siwezi kaa hapa, siwezi kaa huko nyuma. Niko naoma kidogo, utanisamea, lakini nitaongea kidogo. Huyu ndugu yangu nataka kukosoa yeye. Ni mtu mzuri, sijaona mtu mzuri kama Jackson Otieno. In this life sijaona mtu mzuri kama my brother Jackson Ojengo. Kama kuna mtu ametukomboa kwetu, sio mimi, ni yeye. Wajukuu, vijukuu, kila mtu ajue the man in Okabiro family is Jackson Ojengo. Lakini nataka kukosoa wewe kidogo, hata kama wewe ni hivyo. Amesema hata mzee wetu hakukuwa anataka sisi tusome, nikukosoa tu kidogo. Huyu mama kazi yake alisoma kitabu, kuna Biblia alisoma mahali akasema, spare the cane and spoil the child. Kwa hivyo yeye kazi yake ni kupiga kabisa na kuuma mtu, ndio uwe mzuri kwake. My father alikuwa anajua watoto Ephesians, watoto mheshimu wazazi. So yeye alikuwa apigi watu, alikuwa tu anataka heshima kwetu. Na zamani, maana mama ameongea hapa, Nicholas yako pale, Kibaka ndiye yako hapa. Tulikuwa na ekiombe. Ekiombe kinaitwaje? Eh? Chama. Tulikuwa na chama, tulikuwa wadogo. Sasa mimi ndio nilikuwa hapo kati. Nicholas there alikuwa ni secretary na Momanyi alikuwa ndio chama yetu. Mimi nikichukua pesa naenda napatia huyo mama niweke, lakini siwezi muuliza tena pesa imefika ngapi, kwa sababu hapa ataniuma. Lakini kila siku mimi napatianga ya pesa, napatia ya pesa. At the end of the year, you know now we have to share the money. Namuuliza wapi ile pesa, alikuwa ananipatia yote, not even a 10 cent. Kwa hivyo yeye alikuwa anaheshimu vitu ya wenyewe. Ya Kaisari ni ya na ya mtakatifu, alikuwa anaamini hivyo. Na sitaki kuongea maneno nyingi, nataka ni introduce family. Rasuku, hebu simama. Hata sitaki Rasuku aongee. Rasuku, kuja unakuja na tribe yako yote, clan. Bibi ya Rasuku, Leonora, wajukuu, watoto wote wa Rasuku, simama. Wengine wako hapa, wengine wako ng'ambo, but those ones who are here ni Rasuku family. Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Stand up, stand up. Rasuku, introduce your family. Haraka haraka, one minute. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Alex Nyakundi, mwana wa Suru. I'm the second born. My eldest brother anaitwa Abel Mchama Nasuru. Thank you very much na asanteni kwa kuja. I also have been accompanied by my wife here kutoka kwa mlima, labda awasalamie na lugha ya mlima. Habari zenu? Pale inatoka tunasema mgeni. My name is Carol Kimathi. I'm Mrs. Nyakundi. I'm a mother to two girls. We are parents to two girls. Our parents are Mr. and Mrs. Rasugu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sally Rasugu. Mimi ndiye kitinda mimba wa The Rasugus. Poleni na asante. God is good and all the time God is good. That is his nature. Sisi kwa kanisa yetu tumezoea kusema hivyo. Kwa hivyo mkisikia hiyo mjue Mungu ni yule yule, lakini salamu zetu ni hivyo. Sawa sawa. Na mimi kwa majina naitwa Leonora Nyaboke Rasugu. Mimi ndio huwa ninampikia huyu. Asante. Jina nasema tutaongea sana mpaka kwa sababu pengine kesho sitakuwa na nafasi ya kuongea. Nikiwa mtoto mdogo nilijua mama ni mzuri, kwa sababu iko siku nilitumwa mahali, najua mama saa ingine tulikuwa tunakula na maziwa, hakuna mboga, kaniambia niende kwa mama mwenzake niombe mboga kidogo. Nikaenda, wakati nilienda kuomba mboga, huyu mama akaniambia leo sikupika mboga, nilipika nyama. Baada ya mwezi kidogo hivi, mwingine akakuja kwa nyumba yetu, mama alikuwa amepika nyama, akakuja kuomba mboga, nikaona mama anampea nyama. Nikajiuliza, si mboga sio nyama, sio mboga lakini mama aliniambia kama ile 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 mboga kupika siku ile siku hiyo ndio napea mwenzako. Sasa kwa wale wamesoma Biblia inasemekana pengine ukienda kutoa sadaka itakikani hii mkono ijue hii imewewa nini. Kwa hii bana imeandikwa watoto wa Kebiro pia ingine bana iko watoto wa huyu mama wengi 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 wengi. Hawa watoto wameshughulikia huyu mama kwa mambo nyingi sana. Mama wakati alikuwa hospitali, madawa yake ilikuwa ya bei, pengine familia ingeweza kununua, lakini wale watoto amuoni hapa, ndio walikuwa wanasema huyu mama, hata kama ni dawa gani tutanunua. Nasema asante sana. Ile kitu kingine nasema kwa mwandugu yangu na wadada, na wadada yangu na wale wote wameolewa kwa Ukaburu family walikuwa wanapenda huyu mama sana sana sana. Hata wakati alikuwa ICU, iko wajukuu walikuwa wananiambia hakuwa ICU kabisa, mama amelemewa, lakini wananiambia ndio mwambie mimi ndio nimeitwa jina ya mama yake, hatutaki aende mahali. Walikuwa wanapenda kiasi hicho. Kwa hivyo eh, wale wa wale wameolewa kwetu eh, na wale madada zetu, kama mnataka hiyo hiyo buti ya mama ikue vile ilikuwa, lazima mchukue kisanga yake ifanye vile alikuwa anafanya. Ndugu yangu Mheshimiwa Nyarangi, unakumbuka tulikuwa Nyange, mama alikuwa mgonjwa miaka 10 imepita, tulikuwa tunaambiwa mama leo pengine akitoka huko ni bahati. Ulikuja ukasimama, daktari anasema huwezi kupita daraja mbili kwa sababu cha jamu, ukasema tuwezi kutoka kwa hospitali mpaka daktari akuje. Unafaa ulifanya nini? Uliimba, ulikuwa mkwaya, ulikuwa sisi wote huko, tuliimba mpaka wale manasas walikuwa huko mpaka saa hii, marafiki yetu wameshughulikia mama sana na wamesimama na sisi mara nyingi sana, nasema asante. Kwa hiyo kila kazi umefanyia mama na wengine wahau mfanya kazi nyingi. Ndugu yangu Mbati ndio walikuwa hapa karibu sisi tukiwa Nairobi. Madada yangu Sawera mfanya kazi nyingi sana. Hiyo hatuichukui for granted, tunasema ni asante. Wale watu walikuwa wanapenda mama, watoto wake hapa ni wengi, asante, na tutaendelea na yule urafiki mama alikuwa ameweka, hatutaacha. Asante. Sifuate na ile sasa, sifuate naita Rasufu, naita nani, sifuate random random. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, asifiwe Yesu. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa kila jambo na kwa kila neno. Yeye ni mwaminifu. Hata wakati mama amemaliza safari, Mungu wetu ni mwaminifu, maana ametulinda na mama kutoka umbali mpaka hii miaka yote, mpaka ameona wachukuu na vichukuu. Huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wale mlikuwa pamoja nasi kila mahali, wacha Mungu na awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ndugu yangu hapa, ninapenda sana. Nikienda mahali ninaambia watu kuna ndugu yangu mwenye ninampenda sana, hata ninapenda injinia, lakini kuna mwingine hapa ninapenda sana, hata ninapenda Uchengo na wote, lakini kuna ndugu yangu hapa anaitwa Nyarangi. Eh, mnajua ni kwa nini ninampenda? Wakati tulikuwa Nyangina alikuja tukaimba nyimbo za Injili mpaka mama mwingine alikuwa anapelekwa operation akapona kabla hajafika kwa theater. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba tu mpaka huyo mama akaniambia mimi ningeenda, lakini ile wimbo mliimba nilonde usiomocheoria nilonde nangeniwose. Tubarikiwe pamoja tukiendelea kumaliza harusi ya mama wetu. Pastor Jackson Ocheko and the family. Mary, kendo gima, come. Eh, unakuja lakini uongei, unakuja family. No, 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 no. That's not our- Wapi wengine? Kuna wengine wanakuja family yote ni kubwa mzima. Lakini sasa wewe wewe unaongea huko sasa. Wacha nipatie mama. Anapiga tu. So, wewe. abakwanimbia muri mwesiasa omonene omonene nyanko bakwa wena omogoko omonene twaikire ase emorogoba ya rero ase enyomba ya nyasaye totinaine ororo ase eng'encho yenyangi omong'ina mama otiekire gotimoka ase amariete nkorukumenti omonto ochengo imwanchete omonene ande nkomokorerande muna mwatokiri baba iga nainche isabu nyakorengeria nchikani ntogibuga naye nanyakorengeria ase ntakarikorwa efungo buya rinde kumbura nabo ngotikokerebisa nyankubichanywa rinkerebisa muna baba mwamotokiri iga baba niganchete abanto bonsi naende ekero ngakari gocha amaete namenyete mosocho igatagete ngocha na egari ang'arurire chinko mbekere egari mbekere amache chinyeni yagera nagenda esucha baba nomuntu gwanzete abantu gantebete ekero nachete nyuma nyuma ntebete nanyumate natobwate ng'ombe eng'ombe yakurete agantebia ntagete nangosiborera eng'ombe oire motukonywa amabere tintagete omwana ochenga tukorie ekabichi bono bano omwana oyo oyo ochengaga kana yaya ntokoira ng'ombe korwa nechiumbati tindi koira ng'ombe akamokanda lakini era akaba serious atagete atobekere eng'ombe ase egari baba niganchete abanto baye ase eyongo tera tigatimoka ase omonene totokomana rituko ria omwareri mbuya mono No, one, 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 one. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Madam Naomi Nyamurambo, last born wa Pastor Uchengi. Bwana asifiwe. Violet Job, tunasherehekea mama. Bwana atukuzwe. Naitwa Ruth Marube, ndio msichana wa Ochengo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Lydia Ochengo, the fourth born. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Fenga. Julius, Julius na familia yako na mzee, na msiongee sana kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wakati sitaongea sana. Kwa majina naitwa Eunice Bochaberi Maina. Mbarikiwe kwa kushiriki pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Maina, nimeoa kutoka hii familia. Ah, nimeoa Eunice na niko tuko na vijana wawili hapa, lakini wacha niseme kile kitu ambacho nilisoma kutoka kwa mama ni kwamba alikuwa na heshima sana. Kila wakati nikikuja hapa lazima angechinja mbuzi, na baba yangu sahii ni mzee sana, hangeweza kukuja huku. Amekuja hapa mara kadhaa, hata wakati dad alituacha, baba yangu, mjomba wangu, familia yangu walikuja hapa, lakini leo nimekuja na ndugu wawili, wasimame tu wafanye hivi hao wengine watafika hapa asubuhi kesho, na tunashukuru sana Mageto, Ojengo, familia yote tunawaheshimu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Kwa majina naitwa Elian Sidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eliezer Gishiri, firstborn wa Eunice. Thank you very much. Arapa, Stephen, and the grand. Hata ngawa mimi ni mwenyeji nkonyorando jimauriria asibatutwale makomuka Eunice iria mbembe gocha atika yechi yechi ntutwaketesi watawantu osukumwaire munyoreta mwanengo ndetaliang'angoro kustikunyoroko oyo akogwa Familia na waombolezaji wote na wasalimu wa mjambo. Majina yangu ni Linet Oroko. Kwanza namshukuru Mungu kwa wakati tumekaa na mama, muda huu wote tumekaa na yeye. Mama alikuwa anapenda kila mtu. Hata mimi wakati nilipokuwa nazaa watoto, lazima alikuwa ananipeleka nyumbani. Kwa hivyo mama hakuwa anabagua mtu yeyote, alikuwa mtu anapenda kila mtu. Sina mengi ya kusema, lakini nitawaachia fasi moja katika Zaburi 133 fungu la kwanza. Inasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Amos Oroko. Mimi ni second born wa hii familia. Mungu ni mwema. Mimi ni Irene Oroko and mimi ndio mkubwa, alafu this is my husband. Naitwa Job. Hamjambo. Hamjambo tena. Eh, nimesikia kwa majina ni Job. Eh, ningependa kusema pole sana kwa familia na tuzidi kuhimizana kwa sababu tunajua muda kitambo Yesu atarudi. Asante. Na wengine wako hapa, wako wasio hata hapa na hao watoto wake, wengine wako shule watakuja hapa. Mageto usikiraki. Mageto, Mageto haraka. asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Mageto. Niko na wengine, si hao peke yao, wako njiani wanakuja, wamechelewa tu kidogo, lakini hata wakisema ati ndugu wengine walifanya kazi, ndio walifanya kazi kabisa, but everyone alifanya kazi. But hata mimi nataka kushukuru msichana huyu, ndio tunasahau kila wakati. Yeye ni daktari na yeye alikuwa anahudumia mama sana kwa hospitali. Alikimbia hospitali mzima akitafuta madawa, akihudumia mama kwa ICU. Kwa hivyo nawe nakushukuru kwa sababu hujakuwa recognized. Recognized. Habari zenu? God is good all the time. Kwa majina naitwa Grace Kemoto Mageto, msichana mkubwa wa Engineer Mageto na Mrs. Mageto. Habari ya jioni. Bwana asifiwe. Naitwa Ann Mageto. As my mother said, I'm a doctor, and the demise of our grandmother has been very painful. So we are grateful to have this community here with us, and I'm the third one of the family. Namuuliza kao mama anaendelea aje? Ata mama akatapona tu ni mzuri ni mzuri na anajua. My sister Joyce, watoto wake wako hapa. Watoto wa Joyce. Wengine wako hapa. Wengine wako ng'ambo. So Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi ndio first born. Kwa majina naitwa Esther Kwenye Mumba, mtoto wa Joyce na James. Mimi ndio first born. Naambia familia pole kwa kupoteza baba. Wengine wanauliza Joyce yale, najua hata watoto wanatoshana aje, sisi ni wakubwa. Si unaona sisi ni wakubwa? Mungu ametupigania. Mwenye ananifuata mbele si ataongea pema nasi, alafu bwanangu atamaliza. Bwana asifiwe. Jina ni Dennis Ateka. Pole sana kwa familia, tumehuzunika sana kwa kumpoteza mama yetu. But tunafurahi pia juu ameenda kuungana na malaika mbinguni. Ndugu yangu hapo, anko yangu alisema kwamba walikuwa wanaimba na mamangu kwaya. Mamangu kila siku akiamka asubuhi alikuwa anaimbanga ntumirane hasa muletu mwenye kuikase tata. Alafu pia anko yangu Ochebo akasema walikuwa wanaumwa, kumbe experience ilitoka hapo. Our mom used to beat us very much. Kwanza kitu mbaya ikifanyika ni uwache ng'ombe ndama inyonye na maziwa ikose ya kupelekea Pastor Washington, our spiritual father here. Well, thank you very much. Thank you for coming to support us. We love you. May God bless you. Habari ya jioni. Tinda kanisa mwana lakini ngulongonje. Ndio tunalenga keko. Like if my mom angekuwa hai, I think so na vai watu weke miaka 100. At times utale I think like Ndongero pastor it might also I'm wrong. The Bible says like it's better umwana umuyahudi. Imatoze kukala ubwana yose n'abantu. Lakini rende bona atikuamini in the church times, but I think it really pained baba. Unalile when she saw my mom dead. But I think if my mom was na watu watuma angaboni kama wanaileta yake. Lakini rende tatomoiraneria Omonene Yeso ase kera eng'ana, ekiagera nere okobanga kera egento ki'omwanyabanto. Sawa sawa. Nawashukuru nyote, asanteni sana kwa kuja kulia na shosho yangu and I really appreciate this effort. May God bless you all, may God bless your families. Thank you. Wasafiri wa mbinguni hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Jeff Tamururi, nyumbani ni pande Ikonge, mahali inaitwa Nyangono. Na mimi nashukuru sana kufika kuomboleza nanyi upande huo. Huyu ni baba, naona msichana mwenye ameongea hapa hivi, huyu ni mchungu wake, mimi ndio yeye ananipikia. Wakati nilikuja hapa mara ya kwanza huyu mama alinikaribisha sana kama mjukuu wake hapa hivi, alinipa karibu katika hili bongo, na tumekuwa hivi karibuni, hakuwa anamaliza kama wiki mbili kama hajatujulia hali. Alikuwa anatupigia simu asubuhi sana, saa moja anatuuliza vile tumeamka, tunamweleza eh, tunamuuliza vile ameamka. Hapo ana tunaona kama alikuwa sana injinia hapa aseke msimami omong'ina oyo nabatomete bagachanga 2023 December bagete gokwanie abana baito bono nabakirete mbuya mono omong'ina ere tanyarete gocha bono omong'ina orenge goepidi sana ase ayio bainani neibuya kinyare rende gosherekea emiaka eye yaikire ntari bonsi baraike emiaka eye. Asante sana. Okorande Pastor okorande. Ogongo Wilfred. Aye krani ya Mungu. Ogo. Abakwana imwete mbyamare asamaria kankoro Brian ndiko wonko amba imbwata amang'ana amange nakwana igoro ya baba tingong'ea tingokora lakini ase obwenge ndiro enyomba nere egari ya compound egwate chinchoke ano oyo okondenda ong'irire ontigire obo chinchoke chiang'aire kong'ita sokoro narare agocheki chiomo chinchoke chiang'itire chiang'itire sokoro mbwate ndutire egombe ominyoke baba baba akambwata akambeka egunima sasa uweke sokoro tamaete uchungu ya mwana uchungu ya mwana ujuaele akiamumekerete asemo kiayanero maete kunagodini nacho chenakire obiano nasogocha to koe baba timukewe biano. Praise God. Kwa majina ni Marion Nyamboe Mugongo, the second born of the family. Praise God. Vivian Mora Bugonko, last born. Bwana asifiwe. Nabakwanira kanzoka nene myama. Tetigana nena myama na sikubageri. Baba na tuanjite mono sana. Tuwabaire bijane. Bono nende uko tuteringa esekela lenga na kila tomwakiringa myama. Bono nende tuteringa myama. Asa matukalia bantu sikali sana sikele tukabana baba. Na bono nende kila tomwanya so myama na tuwasisi. Ndirabakwani mbia muno mwesi nino mambo ase rituko ria rero ase kwarimate kwa baba pole baba otumokire nabanya bateba ng'a ndasomete ndasomete Baba of late nache agasangia abachokoro abachokoro baye abasomete mono sana nkware komogamba gesongo kero pi kogenda gochia tabori ng'aki bono akwane koigwa abateng'ere ng'a ee nkware komogamba gesongo namaete kera egento baka ase obosira kwaye buna asirire iga nkore nkai ng'a tomomisi mono sana intwe buna abana baye na abachokoro baye abana baye mboro na abanto bare ekero abagosira nyagitari onya goserekea atarasira mbabometi ekwaya nyagitari ekwaya na my sisters na abana abare kororo bana bari gotera kabisa kabisa injibo jasani na mumuro mumuro aye nakaro na mukwani ndieta na mukwani otumire ensugo jororo nseje twarateka na bia arantu bwara taturakora kintu keke yaturaragera twara mubwendire tukamubwendire pi bwana tutukeno nyagitari naende ria kabere na jayo tenga ya yuko bwana ndoje kabisa kabisa msi ase musunto oyo agatsira igo igo bwana tikwerene magendo minto bia mono mbati Dr. Musero na abande mbarororo bonsi ase egasi ere bakorire batembire buna bakonyara babaikire emiaka eyaikire tadojoika emiaka ere tari borobo naintwe bona abande gaki musia atene kichiatete nchiani igo mbagere tumupatire nikiwanywa manjani twachima Sabela, Sabela na Kiran, Sabela iko wapi? Wapi na Linda? Nya. Pasa bonsi baba bana bakwani biyamuri. Sama lina nuru kusabala mura. Baba mukigori. Tobere nera. Chinga kishinge. Tokorara same bedroom. Tokorara kubisumbia yamu. Tokorara nchara. Twensi amo. Lakini twanye kurara nchara. Toko igota twensi amo. Lakini bono uchiri. Anengo temesa inga mono. Tiamubika sana. Na bari mwatoire support. Efamilia yonsi. Totebile mbia mono. Nyasaye sisi. Abantu Yesu. Asamarieta gosire nche omwana omutang'ani bw'omokogoti obaba. Ninkwana kego yande egento ngoteba baba nilikuwa namfananisha na Mungu kwa sababu Mungu ako na upendo kwa kila mtu, mtoto wake, yule ambaye si mtoto wake, mwizi na pasta, anawapenda wote equally. Hivyo ndivyo alivyokuwa baba. Alikuwa anapenda kila mtu, kila mtu equally, hakuwa anabagua. Na kwa hivyo jinsi alivyotupenda, tuwapende wenzetu, tuendeleze upendo wake, na hivyo atabaki miongoni mwetu. Asante. Nabakwanire mbembo asamalina korokota Chitedi nje the second born of Isabella. I'll talk for my little sister anaitwa Terry Nyalimo. So personally I have lost a mother. She's my mother. Amenilea kuliko mama. Amenilea, amenifundisha, amenifikisha kwenye niko hapa. So naweza warudishia asante nyinyi wote kwa sababu mmekuja kukaa na sisi wakati chinkoro chetu na wake vyema. Brenda, Brenda uko hapa? Brenda. Wapi Brenda? Mama alikuwa na adopted daughter. Alikuwa anaitwa Brenda. Alikuwa akiwa 2 years. Bwana fikiria hapa. Mama pia alikuwa na kijana adopted son. The man who has done everything kwa mama, chakula, kupeleka yeye hospitali, kununulia madawa, ni yeye tu. Alikuwa mbali Kisumu, Ombati sio yako wapi, lakini that son is the one who has done everything for mama. If we have lost, he has lost most. Sikia akisema alikuwa analeta nini nini, akikuja anakuja na gari full of vegetables, food and everything, fruits. Sio mimi. Ndugu yangu, hebu simama ufanye tu hivi. Anaitwa Osoro. Piga makofi. Hapendi kuongea sana. So last and not to be last, Ombati. Happy Junior. Junior. Bwana asifiwe. Mbuya mwale mwesi. Maliza no mbati bokebiro. Na nyalinda. Mbati bokebiro na nyalinda. Ebinto mbwate mbitoto bioka. Ah, oyo nomorugi one gakorukurufu. Gesara achete seito inanya kumuruka maendare ekiagera erieta erio riare ni special naye nakarokire igo lakini bono esabo riakire buna tokorwaria egetima buna tokorwa egetima mbiaria nakoirogecia egento kende gia kabere mwatete omong'ina nakaro nakatomire epasa yaye gocha iga yefunga every month pastor epasa eyo omong'ina bono otete onyonyorore nyerike rita riane egento kende giatato giagatato kero kere ekeritane otogokonya na sabera sabera naiyorete naijua nekerita abasacha bari bomong'ina bagakira ari boye banywera obori baragira naende banyora nonya nobosi bachibwira abana babo mobaisa gotiga obosi obwo nobore inyore tinyororo sabera noare mwacha mwakoreki buna mware gokora ekero omong'ina arenge agera twakora oyi injinia gukwana injinia agakwana enamba yebiroda ari gokonya umbati tigakoe okoboko tata nabondo ochenga nabo bwebire umbati agateba githirore bikwa omobasi toitumbise enje namomete ndogoteberie tare yesu ni baba so igotaetagoteba ng'a efamiri omogaka okebiru ni familia ya maana kwa kusaidia hili kanisa lingana lilitatokuwa na disi lilipige there was a judge here to our judge ekero omujango orenga ase ekanisa yitu yentanda abandu bare bateba bandu aa ngende gokora omujango ekiano naende nchigete omuchanga this man stood with me omaene wa mang'ana injinia agatenena nainche kiande gia ikomi nomogaka ominto asanya rogora nomwana oito ore omwambi oito bweria oyo ominto chabere walisimama kitete bagatotebia bagatebia obasa togotena naya tugakora omojango tukaganyebia chibesa kwaretera my brother nabo chiarenge 252,000 shillings ukagete ine ya moment ibere boro ino musacha ukorumeria asa agataka goika kore mirimo yangu ya Nyasaye nje mimi kama mchungaji wa kanisa ombi langu ni kwamba wakati Mungu anapopita kubariki watu wengine aweze kukumbuka hiyo familia yenu. Okorera ndete omosongo Nyasae akwane ring'ana. Aye brother Nyarangi, aye rondo ng'a naki Nyasae akoete etalenti ere naki? Unajua huyu ndugu yetu anaposimama kuimba, hakika utakosa kufikiria ya kwamba ni yeye alitunga hiyo wimbo. Huyu na amekuwa msaada wetu ekero arenge advice ya ongwae igo tware koruka onyarangi ominto gwatotegerera naende nabo omaete ng'a oyo nase omominto nkoigwa buya napokuona tu na macho yangu mimi nafurahia. Kwa hivyo naomba pia Mungu aweze kukumbuka familia yenu. Bila kumaliza wakati, wachungaji wote mlio mahali hapa, simama tu niwaone, unduli kati yao abasomba ba Nyasaye imambi barabanga yamba tena tena. Wacha nikuhakikishie ndugu yangu, ulisema kwa yetu watu walikuwa wachache, sio wachache vile kesho utawaona maendeleo na matanga leo. Hata vile tulikuwa tunatoka huko jeni, simuliona matanga ingine ilikuwa huko na wale bali basiletea baili baba na wakaole ndio wawachi. Kwa hivyo kesho kwaya yetu itakuwa huko. Ah, umusongo Nyasaye, nataka huyu mgeni wetu akuje kwanza kwani kanisa. Asante. Bwana asifiwe. Ah, na watu warose tumpokelea sana wako iga. Hallelujah. I'm Reverend Amos, I'm born again. I love the Lord. Ngora ndi kanisa ikonge PAG. Tukiandetaga iga ngiri na Madam Mumbo the late wali ngomo shirika ase kanisa yane. I'm happy as a chair bae. Otherwise, a family and fraternity. God bless you. Nyasaye ababawira. Thank you. Amen. Leo hii hakika mimi ninafurahia napomwona ndugu wetu Washington akiwa pamoja nasi nowingati Washington, yeye ndiye alikuwa missionary wetu wa dini yetu ya BGK. Kwa hivyo napomwona, hata ingawaje mimi ni mchungaji wa station, sitaweza kuhubiri injili na nikiwa na missionary wangu akiwa pamoja naye, anajua kuweka maneno ina summary form. Mtumishi wa Mungu, sio nikuombee tena utupatie neno. Wacha tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba nchi na mbingu, wewe ni yule wa jana, leo na hata milele, ni Mungu abadiliki. Neno lako linatuambia wasi, wewe ndio Mungu unayeanzisha kazi nzuri ndani ya mtu, tena wewe ndio mkamilishaji. Leo hii mtumishi wako ameingia mahali hapa, naomba uisu ukampe neno lile ambalo ataweza kunena pamoja nasi. Ninajua hilo neno litaweza kutusaidia, litaweza kusaidia familia, na hakika tutaweza kuona mkono wako. Uinuliwe sasa na hata milele, maana ni Mungu anatenda. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Mwakire chingo bigago tuna madaraka. Yesu asifiwe. One, two, one, two. Ni gani mzuri sasa? Wamesema hii. Naitwa Washington Momanyi. Ninawahakikishia sitawachukua muda mrefu sana. Kwanza sikukuja nihubiri, nilikuja nisimame na familia ya mama, wajue niko pamoja nao na wapenda, kwa sababu kwa muda mrefu sana nimekuwa pamoja nao tangia mzee, kwa sababu nilienda Ikonge 2002 na yule mtu wa kwanza tulikutana na yeye huku ni dada yangu Joyce, na vile kijana wake alisema kweli walinilisha. Hakuna siku sikupata maziwa kutoka kwao, kwa sababu nilikuwa naishi kwa kanisa. Na vile vile yule mzee mwalimu Ochengo ambaye hakuwa kuna msifu, na yeye ndiye alitengeneza injinia, ameoa anti yangu Mama Mary ni my auntie, ukweli kabisa. So nimekuja kuambia anti yangu Mary pole, kwa sababu Cheria ambaye ni dada yake Mary ameolewa na ndugu ya baba yangu, na huyo ndugu ndiye anafuata baba yangu. Lingine, Uh, Injinia Mageto tunakutana tu by default tukiwa na shida, tukiwa na mchango, na anapenda Pastor Otoki vile na mimi nampenda, sababu nilifanya kazi chini yake na amekuwa wa msaada sana kutusaidia akimosokasoka kobo umwenge. Vile Pastor Otoki alikuja akawa mgonjwa, Injinia Mageto amekuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba tumemtibu mpaka leo ameanza kuongea, na tuko na hakika siku moja atatembea akuje moja kwa moja hapa, hata akuje kushukuru. Nilishangaa sana, najua mama huyu hata saidi kuniliko. So nilipopita huku nikamwambia ameaga, alishtuka sana, akaniambia tafuta injinia nimuongereshe, alitaka hata aongereshe Ochembo. Nikamwambia watethire nyatie kubaru musabara tegocha kwa babuya ugambe tokina ino karwarite na bara kugambia mang'ana manga manga mange so naramukanyira abu lakini Pastor Otoki otebire pora asemure mwanjiranire obwoba bwananirie abantu bakona gosoka igo kugurana inche batari naacha na inche. Wakati Joyce alilala nilikuwa nimetoka Ikonge nimeenda Nairobi, hata sasa nahubiri Nairobi, kanisa inaitwa Victory Pentecostal Church iko Kibera. Wakasema wewe ndio ulikaa na Madam Joyce kwa muda mrefu sana, utatuhubiria. Nataka kusoma ule mstari nilisoma kule. Jambo la mwisho, mke wangu alipata nafasi kuja on Saturday, mimi sikupata nafasi kuja sababu nilikuwa nasafiri kwenda Nairobi. Walikuwa marafiki wa kufa kushikana na Madam Joyce, walifundisha pamoja, wakawa na chama ya kuwatembelea wazazi pamoja na kuwaona wakiwabariki wakiwa hai. Ila nimeshangaa kila mtu anasema mbuzi mbuzi. Hata mke wangu ameniambia mama aliwaahidi mbuzi, ati wakuje wakula, akiwapigia simu anawaambia embulia ino noere nchumulie timaitwaseri baatete bagorire tukuru kigogi usenere ibaliete. Naende kero moto tebire embulia koro omogendo yakabwate chimbuli chinyitare kwaba. Anyway, tiga bono mbasukirane nari muramanye ng'a nachire omwana omino bono mogosoka gigo itanchete gikomi mungi mokorere ekiara ime. So you don't need to get worried about time. Kuna mzee nilikuwa namuona mama achosoka huyu huyu mzee nilimkumbusha. Mtoto wake alikuwa anasoma shule nilikuwa nasoma, alikuwa form 2 na alizaliwa siku moja baada ya mimi kuzaliwa, na huyo kijana wake akaaga siku ya kuzaliwa kwake, baada ya mzee na mama kuja kumuona. Akawa anaenda kucheza rugby, wakagongana na mwingine kwa uwanja, akasikia kama kichwa yake inamuuma kidogo, akafikiria ni kawaida. Baadaye akaletwa hospitali, wakasema kuna mshipa kwa kichwa ulikatika na oxygen haikutembea vizuri, akaenda. Alizaliwa 29th of September mwaka ndio sikumbuki, na mimi nakumbuka nilizaliwa oh, it's not here. Na mimi nilizaliwa 28th of September. Nikaja hayo matanga kwa sababu kuruti bogari gutirimbo kaira kari gari kwa kolina na bono chipiki na chichi akorobiri aiga kyo twari kumyoka ne chibanda makunde torogote twaonia twagura muyeki na ile twatira na maguru tabwa stress rero nari umuntu okwebori na kiugo gwika kigogo ngajo mono radio rande tiri tukeri mini nyorete kero kanya nato ah kanya tinda atolika na jago tolika 1993 omwana uri akwete 2020 Pastor Mureithi akarania bagatebo yona kabere treasure na barero andike buga andike guru wa Second Timothy, now that we have an advocate who speaks on our behalf. Alimo kwinyora ake ake jiga no mugete no anaje gukorera burani nese kijama gisia makaira ngorite ngumu injini na Mungu atete injini bakabona agakwana kurende naro rumuntu gutenagatie itamo na Nyasaye umuhegererio itu Yesu Kristo. Bana tukaende sukuru tubuchi kwaende icho kwakora naye gukuru bana batobi umuntu nkobe tikwa tugatebe sukuru ebungo mugakoyagara mwarimu munene uri korora ari kurugukirio basondie karangerio mugakoyaga teba ng'inche nakwere matengu tegocha gutiga tasete mundu mwana one nakwete bere sukuru mosome onye motagete mochikobigete tukabige komoyo tugacha gukura nene ng'inche twakore tugacha koba baranja tikabasomere kamungu kinasome tonyoisi. Ninywomete omokungu oyio okorokwa Jebeti, ore abasani na Madam Joyce Orari, ya abana aba ba Joyce ninwe nigo oyomo agoteba timaeti mang'ana a kanisa. Omonto naro tobwenereti, omonto o Joyce naro tobwenereti komanya mang'ana a kanisa. Timaeti nki amineti gose estatement ye egekanisa maybe atabwatete buya ekiagera nateba egento abanto banchete gokwana lakini getari bible. Rero tiga mbasomere ekebugu gekemo iga. Naki bono nare goteba, nateba ninywomete, nateba nimbwate abana fo, abatindagota bobe nabo namente oyo oyo. Ah, kiagera bono onye omong'ina oyo ochire ntokomonyorera omwana orarokwe erieta riaye. Eh, tiga totebe. Are you here? Tiga mbasomere ekegusii. Kuna mtu hawezi sikia Kikisii? Ah? Ninaweza kujaribu Kiswahili na Kikisii, lakini wacha nisome Kikisii ndio tuende haraka. Biblia inasema hayo maandiko niliyasoma kule kwa Madam Joyce, ikafanya pasta mwingine hapa anaitwa Ongee, ni bishop wa Deliverance Churches na Bungoma, akasikiliza, amenisukuma mpaka ameniita, nikaenda kwake for one week, na anasema ile ulisoma kwa Joyce ndio ilinifanya nikajua wewe ni mtu wa Mungu. So juzi nimekuwa kwake na watoto wenu hapa wanakaa vizuri, anaishi huku Luyani kama kwake, na akanipatia kanisa lake nikalihubiria, na amesimamia makanisa mengi, the Western Region of Deliverance Churches. So let me read. Na Daudi ekera akorire gokorera gokorera obwancha kwa Nyasaye ase ekegori kiaye agakwa agatindekwa ase chisokoro chiaye chiatindegete nakigose kiao nasoko ase chisokoro chiaye chiatindegete. I think chiatindegetwe nanagasoma kurusigwango iga akarora ogosareka kana imensome buya. Naki Daudi ekera akorire gokorera ogwancha kwa Nyasaye ase ekegori kiaye agakwa agatindekwa ase chisokoro chiaye chiatindegetwe akarora ogosareka. I had another English Bible but I usually walk with NIV. Niliiwacha kwa gari kwa sababu sikufikiria nitasoma. Ah, huyu ameniambia ni NIV. Let me read it to you hata bali kama ama Nyerere lakini nakunya anatinda akatabu. Acts of the Apostles chapter number 13 verse 36. I guess sikusema hiyo wakati nilianza kusoma ile Acts of the Apostles, ile kitabu ambayo Luka alimwandikia mheshimiwa mwingine alikuwa anaitwa Theophilus, akimpatia moja kwa moja yale yaliyotendeka tangia Yesu azaliwe mpaka akufe, na akaendeleza hiyo story vile alivyochukuliwa mbinguni na vile kanisa lilivyoendelea baada ya Yesu kuchukuliwa mbinguni. Hivi ndivyo Daktari Luka anavyoandika maneno kuhusu Daudi. Daktari Luka anaandika maneno kuhusu Daudi hivi katika kitabu cha Acts of the Apostles chapter number 13 verse 36. For when David had served God's purpose in his own generation, he fell asleep. He was buried with his fathers, and his body decayed. Now we can pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for a very special opportunity to hear what you have to say when our matriarch has rested. Great things have been spoken about her, how she raised her family, how she loved the people with an equal measure, and even how she was of use to the community. I want to pray that through her service today, you will speak to someone about how special you are and about how special you love the people of the world to the extent of sending your son to ransom us, to be our substitute for all had sinned and had fallen short of your glory. And our rightful wages were to be death. But Jesus took up our death and died. For that reason, speak to the congregation, speak to those who are able to hear our voice in a short while. In Jesus' name we pray. Amen. So, Daktari Luka anatuchukua nyuma na anatuambia actually alikuwa na ana make argument kuhusu Yesu kufufuka, na akasema kuna watu wamekufa walikuwa wakufu na hata mifupa yao ipo, na akamleta Daudi, na wote tunamjua Daudi ndiye alikuwa mfalme wa pili katika nchi ya Waisraeli. Baada ya Waisraeli kutaka mfalme, wakapewa Sauli ambaye punda zao zilipotea, akaenda kuzitafuta, na Biblia inasema na kumbe Mungu alikuwa amemwongelesha Samueli akamwambia kuna mtu atakuja kesho yake, na huyo ndiye atampaka mafuta awe mfalme. Kwa hivyo ambaye alikuwa anatafuta punda zimepotea, kumbe ni Mungu alifanya punda kupotea ndiye akuje kupata uongozi kwa kupakwa mafuta. Lakini baadaye Biblia inasema na Sauli hakufanya vizuri. I don't like echoes. I can even now speak without lakini okorandia okuyaniria abanto bakoigwa so ekengiro kigegotaka gokwana matane naenda abandi mwabakire nabo kira abakwanire bobo. So Daudi akamkosea Mungu. Biblia inasema Mungu akamwambia aenda angamize Waameleki wote, maana waliwazuilia na kuwafanyia makosa Waisraeli. Lakini Biblia inasema na Sauli hakuwaangamiza, akaona vitu vilivyokuwa vinono na watu waliokuwa na sura na vitu vilivyokuwa vya dhamana hakuviangamiza, akavileta. Na baadaye Sauli akimuuliza, umetekeleza wajibu Mungu aliyokutumia? Akasema, nimefanya hivyo. Na Samueli akamuuliza, na hayo makelele nayasikia ni yapi? Akasema, maaskari wangu waliniambia tuwache haya, ndio tumtolee Mungu kafara, ndio tumtolee Mungu a sacrifice. Na Samueli akamwambia, don't you think that obedience is better than sacrifice? Na hivyo hivyo ndivyo Sauli akakosa ufalme. Na Samueli akamwambia, Mungu alikuwa amekusudia uwe mfalme hata mpaka mwisho, lakini kwa sababu umekosea, amempata yeye. And the best way one can be described, I have found him whose heart is after my own heart. Nimempata mtu ambaye moyo wake unaenenda kulingana na vile ninavyotaka. Na watu wengi wameargue kweli, Daudi moyo wake ulienda vile Mungu alivyotaka, bila aliua Uria, bila alivyofanya uasherati, bila aliwaangamiza watu wengi. If we had time, I could have told you four things ambavyo inafanya Mungu kusema moyo wa Daudi ulikuwa unampendeza. Na leo hata ingawa wewe ni mwenye dhambi, don't be worried. You can be a sinner like all of us were, but again still please God. Kwa sababu Biblia inasema moyo unaopondeka, moyo ambayo unayoghairi, moyo ambayo unaona makosa yako wapi na kutupu, huo moyo unampendeza Mungu. Kwa hivyo Daudi sio kwamba alikuwa a very perfect man, but he was such a man when he realized that he has done wrong. Kuna wakati Nathan amemwendea akamwambia kuna mtu ametembelewa na wageni na kulikuwa na kondoo wengi sana, na hao kondoo hakutaka kujinja mmoja wao, lakini kulikuwako na mtu maskini ambaye alikuwa na kakondoo kamoja, alikuwa analala nako, alikapenda sana. Badala ya huyu mtu kutoa moja ya kundi la kondoo wake, akaenda akachukua kondoo la mmoja akachinjia mgeni. Na unajua Daudi alisemaje? Huyo mtu anastahili kufa. Na Nathan akamwambia huyo mtu ni wewe. And David suffered. Yani kusafa ile ya ndani. Unajua why the church is suffering today ni kwamba hatuna watu wako na genuine repentance. Mtu anasema onye nakogosera nyamere boro. Onye nakogosera. Lakini Daudi no muntu oyo omoringe gutandura chianga chiaye. Omuntu akomominyokia okoro kwa Absalomu amoite. Naende ogatebia ng'a mokonyora kamura kwa Absalomu gaki mokabera akororo. Omanya gotebi ng'a gaki oitirwe otandura chianga orera no omonto akorera nori ori komominyokia amoite. Akoigwa ng'a Sauli oyo omorigiririe rioka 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 okure, omonto ogochia goteba ng'a inche namoita, oteba buna gwateba ng'a naye kwamoita gwachia gokuna eanointed ya Nyasae, naye ngokwore. Sasa Daudi anasemwa tena katika Agano Jipya, na anasemwaje? Anasemwa in relationship to death. But watu wengi wanaona kwamba alikufa akazikwa bila kuona hiyo kitu ya kwanza imetajwa ya kwamba baada ya yeye kuhudumu, baada ya yeye kusaa, baada ya yeye kufanya ma, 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 maosia ya Mungu ekera akorire gokora emeremo Ekero akoorire gokora emeremo, eki nakio abanto bakweba bagoteba ng'a agatindekwa ne chisokoro chiaye. Lakini eki tari kerokio Nyasae atagete gototebia. Eke Nyasae atagete gototebia neke, ekero gwakoorire emeremo, gento nkeiyo ogokora, igo orabase koretera abanto oborwaire, igo ogotimoka. Nonya nabana ekero bakoorire amatemo esukuru, onde kobabeka ororo, ebakorete ebakorete edrama buna eyende yaretetwe na Butere Girls, ekosobwo. Igo bagochaka goakana omosangi oyonde otandoirwe chimioro. Ekero bakorire amatemo, batige bagende sobo. Ekero omong'ina akoorire korema, otama atairaneti gocha nyomba ngosang'ani bare nomong'ina onde bachake ebitina bi'egenyo. Ekiagera emeremo yakorire ki eke? Yaerire. Bono naki eki Nyasae agototebia, ng'a Daudi oyio orenge omwanchi o Nyasae, ng'a ekero akoorete emeremo ya y'ekegori kiaye, ebinto biria Nyasae amotomete akore, ekero abikorete, Nyasae tamwanchereti amenye. Ntagete kwaminia omong'ina oyo mwaroka Truvena, nyarira. Nyarira bono? Trovesa, omoromia abanto chimboto, ochengo bweka okonyegete taro buna kiachete gwancherwa na Mary. Ah, ekero akorete emeremo yaye, gento nkeiyo mware gokora. Nabo mware gotwara chi Doctor 47. Mpaka eyende yarenge yabwate yabwate amarieta amakong'u yarenge Doctor ya Moi. Yarenge Nairobi Hospital, nao arenge koba nere orang'e nere. Egento gekogera Nyasae orangerie abanto nekero bakorire emere emeremo. Riria mwa twarenge aria ochoice nkabatebia amang'ana atato. Ebinto mbire bitai gokumia Nyasae ekero omonto akorire emeremo. Number one, nemiaka erenge omonto amenyire. Ekero omonto ako omonto naro okomenya rituko erimo okore emeremo ya Nyasae. Rimo omonto onde ekero narandie eh, neri narandetie ocho ise omonto oyomo akamboria, ekero omonto agokuka abwate rituko erimo igo meremo ki akorire? Nkamotebia orasangie emeremo acherete nokogera ng'ina arere arore obororo bw'okonyora omwana. Oetirie emessage ya Nyasae okure, ekiagera abanto mbare togosoma ebible babete rituko erimo bagakwa. Na abande baria bamenyete emiaka emenge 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 bagokobora nechuma 980 something, ekero banyorete abana babwenerete konyora, bagakwa. Ekero omonto akorire emeremo yaye, miaka teikobwatia. Naki gekogera omonto onde okwa kabwate emiaka 30, oyonde kabwate emiaka 40, oyonde okwa kabwate emiaka 80. Rero egento ekiabwate ase bore neke, Ekero ore moyo, nesababu enene egokoorokia ng'a torakore emere emeremo. Bono nki okobwenerete gokora mambia ekero okoboka? Nyasae nerituko rire kwang'eire, iga emineti egento nkere gotagete ngokorere. Nkonye ngekore, ningocha goika igoro tinyoru ki mbwate edeni. Abanto bande mbare baterete bagatera mpaka ngweiti kera rituko, ng'a tokagenda etundubari naye, ngwantebeti igoro ya Yeso oyo okoirire igoro. Togasoma ekerasi ekemo naye, togoikaransa naye, tontebeti igoro y'ogoto amanyinga y'ogotoria Yeso. Emeremo emenene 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 Nyasae atotongerete tokore nokoorokia abanto ng'a ere Nyasae. Igo ekero ore moyo kera rituko orokia abanto ng'a nobwate omonyene. Tindi koigwa abanto banyuomete bagoteba ng'a oyo nere omong'ina one, oyo nere nyuomete. Inki rende aye rende otateberia abanto ng'a inche nainche nomwana o Nyasae ore moyo. Igo gwaikeranirie general purpose ya Nyasae, but there will be a specific purpose. Nyasae nasesenetie akamwana kane momanyi buna mokona gotusabera iga, inche rende riria efisi yaborete mpaka ecertificate yane egatiga kadi, ngacha koirora itibo rende ncha konyorera eye ya bono ebimwana biane biro binaigwete ng'a ngokora ebibarua bisome. Kamokagasoma bunyore, ebinyaroka rende nabio biebioge mono. Akande ngasomete Kenya aye gakanyora amagisi onsi, akabora mpaka ebi biare kong'ita, omwana oyo abinyorerete. Bono agontebia, Nonya nekero omonto arwarete, agocha orio, Daddy umekunywa madawa yako? Agontebia atagete koba omonyagitari. Nainche naigwete abe buna engineer ekiagera ekero narenge igoro aa, nare koigwa engineer eyemo yoka ekorokwa Mageto. Naende ndora buna abwate chibesa, ndeng'ana ring'ana inche akamwana kane kare koba eng'encho eyio, nainche nabo nare gotwara ebisomo. Bono antebetie ng'a tata, ontige aye na obonyagitari, nkoba ki esabu emiaka saba. Naende bono nachete akang'amuera agantebia ng'a inche tingochia University of Nairobi, ntagete kogenda Kisii narure nebwate obonyagitari. Ase nkorwa nyomba, nagenda. Gochia kobora ng'a otange abere ang'e ninche ninche nse nanseseni na akabori mokande ang'e na bokamba aria twasoka nere namotigera Kenyatta gose Jomo Kenyatta, bono otebire mbosoka. Abanto bande twaitire abana baito ase engencho totagete tobasugume babe egento totagete. Akaba omanyete ng'a notagete chipara gochia seino, abe omoinjinia ase engencho otagete epara. Nere omoyo oye gokomotebia abe ecomputer analyst. Nyasae tatotongete twensi pi tobwekane, agatonga omo abeke, onde abeke. Egento gioka Nyasae agocha gokoboria ekero ogoika igoro, ngwakorete keria nagotongete obe? Ngwakorete ogwancha koria nagotongerete obe? Onye togokoreti, ebi nebibe. Lakini onye gwagokorete, omonto onde taiyo ore gosomia esukuru gete yare korokwa Starehe Boys Centre, ore korokwa Griffiths, are gotebia abana baye, abanafunsi baye, Tari erasima ogende ochie gokora emeremo ase adere, koraborigwe osibie egekombe. Gesibie namani omonto acha koboria ng'a ng'osibie egekombe eke buna iga. Igo nonya nomosibie egekombe, oikeranirie ogwancha kwa Nyasae. Omonto taiyo ore korokwa Mordekai oikaransete kegita agakonya omoruoti korwa kegita agakorwa koba e prime minister. Tari emeremo emenene ekogera omonto abe omonto. Egento gekogera omonto abe omonto nogokora emeremo eria aegwa nobwege. Amariko agoteba iga, Onye tokoba omwegenwa ase egeke, naki orabe omwegenwa ase ebi? Ekero gwakorire emeremo yao, Nyasae tagwancha ogenderere komenya. Eyio nero number one. Egia kabere, miaka tegocha are. Egia gatato, ekiya mono, endoto obwate tegocha are. Nomaete Daudi nabwate endoto. Na endoto eyemo abwate ng'a naki nkomenya enyomba engiya Nyasae ere richiko riaye rimenyete ase abe. Agachaka gosangereria ebinto agachere Nyasae enyomba. Nomanyete Nyasae akamoira ataragacha enyomba? Akamotebia iga. Nachorire oyomo korwa ase efamiri yao oragendererie emeremo ya. Nimanyete ng'a omong'ina oyo eprofesa otigire abanto baragendererie obuya bwaye. Nagoka oyomo oteba ng'a obosibori mware koegwa bogotiga ebasa eria. Obokima boria mware gocha mwari, naye ninche naboriete bono ning'oruke. Omomura onde agakwa orenge omominyoki gochia ande aria keiyo, nkamororera amaabera sana. Obwate efamiri enke sana, nonya Ruto orachiete amatanga aye. Nonya na enyomba, eserikari ekamoroseria enyomba bwango bwango, very young, around 20 something. Omomura oyio konya oakeire omong'ina oye esimi, omotebirie 50,000 echio ochoire ekanisa. Naende emchengo oria bakabwate, Ninche ndete abasani baane, na inche ndete chibesa chiane, tokoorere omochenu. Yaani Nyasae amanye komoira atararua ense echio. Abwo nao Nyasae akongokeria. Ekero egasi yao yaerire, tekobwati ndoto ki gose gwatagete otarie omwana oye achie konyuoma, nonya eango yaye nabo ekomotaria. Nonya ng'ina moke nabo agokora ki eke? Ntobekere Nyasae amagoso ekero araririe omonto. Ekiagera emeremo yaye yakora ki eke? Ndagete kwegena professor ambaye amelala hapa the best thing that she did she completed the race. Rituko erimo Paulo natebete iga, Namanyire obogima bwane bwabeire ang'e koera, Timotheo onchwe bwango ondetere eyanga yane ye riberera, timanyeti gose nanyebegete, naende ondetere amariko aria natigete my parchments. Ekiagera nabereire ang'e koumorwa buna ekeng'wanso, korende gikitari kerokio gekomondokia. Namanyire narwanire esegi engiya, naminyokire chimbero natebetigwe uminyoke, narendire okwegena, nakoorire emeremo nakorete ki eke naetwe. Bono eke nganyete nekeegwa ki'abakoorire eme. Bono riswali erimo morebori gingochia gokoora, gose nitoke kwayekori, gose gwasaretie emeremo. Ekero orarangerie, netoke gwaye kori, gose okuna gokora. Amariko agoteba ng'a kende gionsi amaboko ao agonyora agokora, ogekore ne chinguru chiao chionsi, ogekore nomokia oo bwonsi, ogekore as if you are doing it for who? For God. I pray that you will complete the task given to you. I pray that you will fulfill the purpose given to you. I pray that you will run the race set before you. And once you have done it, Nabo nonya enkoro yaye egogotebia ng'a gwakoorire, nabo ogoteba rirorio tiga ntimoke. Amariko tigokwana ng'a Daudi agakwa, amariko agokwana ng'a Daudi akara akarara, agatimoka. Toisa gokwana ekegusii, agatimoka. Abanto bagokora emeremo ebagotimoka. Abanto bagokwa mbari bang'ang'aine gokora ebinto bi'abande. Bang'ang'aine koba chinchiria batongetwe babe abanyagetari, bang'ang'aine koba ab'abande batongetwe babe ab'abanyene. Iga nkorera abwo ase engencho y'omonto oyio bwatagete gontebia ntigere abwo naende gochia chinsa naba promise chiaerire, naende nabangete korandia, nabainyori aye narandetie o Joyce. Ekero gwakorire emeremo, emiaka kwamenyire tekobwatia. Ekero gwakorire emeremo, egento ki'engencho mono nogokora emere. Ekero gwakorire emeremo, chindoto chiao na aspirations chiao na desires chiao chiri kobwatia. Nakoreire abwo, nabaganeirie enka ya okebiro obuya bwa Nyasae. Ase engencho otoki abanchete na inche ng'anchete otoki, namanyire inwe nabanto abaya. Naende ase engencho mwaimogete mokareta Antiana, Nyasae abae omorembe oye. Naende ase engencho mwaminto ache embera, Omong'ina one ere nabo aramererie ache, takwegena ng'a oria ore gocha komonyenyera embori takaiyo, inche asigete nare ngochia korandia nainwe. By the way, omopastor onde okabeire iga igokorokwa Masara nasiretie omong'ina oye. Only he had asked me to go and speak there. So mambia nongocha kogenda mbere, gotatiga nabaganeirie obuya bwa Nyasae. Naende nasabire ng'a mokore emeremo mwarangeretigwe mokore ki eke? Mokore. Ekero mwakoorire egento kerabaganye buna Paulo agoteba, negutwa, negutwa ekobatebia ng'a nchwo ase 'nde aba aba mwakorete emeremo y'obwegenwa, inchwo ase ogotimoka nabaroseretie, ekiagera mwabuire aye ense, mwabeire ababui. Naende mobe introduced ase abamalaika, buna riokorora epresident egoeta, omonto onde onakomoragera, naye igoro noche oetigwe. Omomalaika Maika agotebigwa ng'a oyo omomanye, ore gotirimboka emanga orande motonto, okwana ring'ana ne chinguru chiaye chionsi, obuire ense. Naende namanyigwe omomalaika onde, oyakorokwa Gabirieli. Oyo omomanye, kwanza abamalaika mbagatakeire kende gocha kona gotebigwa ng'a oyo Gabirieli, ninche bagotebigwa ng'a oyo nesuya. Manya koegwa agasaiga kane gochia moino, inche inwe nonya orenge omwagachi bwe chinyomba onye takorete binto buya, ere amanya koegwa aganto gete akagundo gochia maate, inche ng'egwe ayarang'e noyie esani. Ekiagera kera omonto iga, by the way, nonya abakeresito ngocha goteemwa bare ase ekerogo gekorokwa ng'a Bema Seat of Mercy. Togoitwa, lakini emeremo yao neteemu gekoyia, oegwe agasaiga akabe igo. Lakini aba twakorete emeremo emiya y'okwegasa togotara korwa iga mpaka mpaka eramba namagoro, toe gokanga igo, na baria twatoretie abanto abange, timbarosia, tiga mbasabere. Baba yetu na Mungu wetu, leo hivi tumekuja kumsherekea mama ambaye ametajwa kwamba amewacha historia ya kusifika. She did her best. She supplemented the husband and they took their children to school and even much more they took their children to church. What a legacy. What a, an inheritance. Because Paul speaking to the Ephesians elders, he told them, I now commend you to the word of God, which is capable of sanctifying you and giving you an inheritance among the sanctified. Mama taught his children about God, and now she has slept. I pray for her ceremony. I pray for everybody that is associated with her. Narorire abana mbare bamorendete babwate amayianda amanene, mbare babete amng'o nere babwate ekerero ekenene, bacomfort nering'ana eri ng'a omong'ina okorire emeremo yaye orarire. Bono ngosabere abana baye, ngosabere ekanisa yaye, ngosabere abachokoro baye, ngosabere abanyagetari bamorenda, ngosabere abasani babo amo nere bakamoa ogosemeria. Monene one na Tata one. Obae chinguru chi'okominyoka chimbero chiabo, obae chinguru chi'okominyoka esafari yabo bakoore ase obwegenwa. Twabegekire omoyo igoro ya Daudi, tari ng'a iga arenge omochenu goetania abachenu bamenyete engaki eyio, lakini ase obwegenwa na ogwekeyia, noko noko namayianda amanene, with a broken and contrite heart he sought after you. And he found grace and forgiveness in you. He loved people. The same thing we have heard about Mama. I pray that our ceremony tomorrow will exemplify, will reflect the beauty of the city that she has entered and she has received honor. I pray that the weather will be fair. I pray that our visitors will find it easy to come all the way from wherever they will come from. May they come and learn that a heroine, a servant of God, has rested. I now release an anointing equal to the work she did, to the generation she impacted. May the goodness of the Lord become our portion as we emulate and follow after her and become that which you wanted us to be. In Jesus' name, our Lord and Savior, we pray. Amen. Morning, our sister. Togoteberia ria Yesu ribako. Ah, ogo kamuranche karaira mara nkubaririsibe naende omogoti wa muna togokora togonyagotera barenga abaisike kunywa omobere ogosoka omwara ase engencho ya amasikani omong'ina agosoka ase enchera ya amasikani itang'ani taiti koireria eminto gosikore ng'a mbuya mono kera arenge omomisonari yaito iga akorete emirimo emiya mosongo nyasaye mbuya mono ase ring'ana tibate ase kwarusia ring'ana erimo abwo na narusia erimo ng'aki ekero emirimo yao yaerire igo ogokora gento ki gogotuma bono igo nare kobasaba gotore ase enyomba ya nyasaye nanchere echigocha omorero leta nemesa eywo oyebwate egocha obeke gatagati amo egere tonyare korwa ekeng'wanso ki'omong'ina nyarinda ase rituko ria rero. Ekero tokonya gotera ogotera oko, mokorete ekeng'wanso konya kobasabera ogosaba kw'omoerio. Barenga baseke ikomi ekero Omonene bw'enyancha gocha. Barenga baseke ikomi ekero, ekero gocha. Barenga baseke ikomi, barenga baseke ikomi ekero. Barenga bariri batane ekero Omonene bw'enyancha gocha. Barenga bariri batane ekero gocha. Na Bwana apewe sifa. Ekero toigete abwo tagete isiko omogeni oito twareka asabera abaminto maana Biblia inasema mkono unaotoa huo ndio mkono unaobarikiwa. Wacha tu nilete kayo omogeni oria agende naigera. Yeah. Ai tugocha tugocha. Chuo koboko goko na gogoseseniwa nangeria baraka. Tunaombea baraka na tufunge mkutano. Sawa sawa, tunaweza simama sasa, kwa sababu ni kuenda baada ya haya maombi. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo, umetupatia nafasi ya kipekee kuwa na mama katika hekalu alilolipenda sana na bidii yake ikalifikisha mahali limefika. Twaomba kwamba Bwana historia yake na Ukristo ikatuandame, na vile alivyokuwa mtoaji, watu wako wametoa sadaka katika hekalu hili, ninaomba baraka, baraka katika mapato yao, baraka katika matoleo yao. Vile vile Bwana, ninaendelea kuomba kwamba safari ya kumchukua nyumba yake nyumbani mwake na safari yake ya kesho, siku ya mwisho, ikuwe ya baraka. Naomba Jehova Mungu uliye mbingu ukaendelee kubariki kanisa hili la Mtoto, ukabariki mchungaji na viongozi wake, ukabariki wamama ambao wameondokewa na mmoja wao aliyekuwa mshauri wao. Bwana, ukainue wamama wengine wa hekima na neema ya kuendeleza kanisa kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba sasa tunapotoka, wengine tukisafiri na hata kujipanga kuja kesho, neema yako itatuweka na faraja zako zitatushikilia. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba tukiamini, amen. Bwana kuburia family members iga tafadhali aigana obia utotagete tuigura family members tafadhali bantu baminto barimora igo twarora ng'aigana otokororera omobere buya twarora twasoka buchia twarora twasoka buchia tokogenda moino anye gotoka na abanto bandi bandi baro itakuwa kitu cha maana chugo cha abana bari chugo cha muturuseninga tafadhali abasayi baria chugocha. Iwatware gusaba abana baminto mobwate omoyoboyi ominto maete kwanyete turi getoro tafadhali. Wangare gusaba ng'a igo mogorete mwarusiga mwete iga mwaetaga mwasoka. Unapitia kwa sehemu ya chini ya unapitia huko. Tafadhali chuo cha mwili elimu Igonye ileta abantu baminto munatwara umwate ilito waetele ibanga ly'obufuta bodi tafadhali ekigo kya muli elimu obumina ogosoka gokiasegesiriete n'abasayi motoberanga ase ogosoka omubiri. Aende na batogotanga mbia mono ase efamilia ase eng'encho mworokete mworokire omoika bwa oboremu asaye bwobuya asesenie anyare kobagora chimbago chino omwanya murimo nonekere twarenge matari amaroki omoika bwa oboremu nyasaye oito. Tafadhali nchugocha buna tokogenda nchugocha nchugocha. Buya mono buya mono buya mono abasani n'abairi ase ogocha obuya bwa Yesu bubaisane kegima Nyasaye oito bwobuya abainyore abasesenie abagore chimbago chino buya mono ase eng'encho okoba very much cooperative with us. Buya mono. Buya mono buya mono. Ono otwakurire agwo abo nagosaba kamorancha mosi.